Fire, Kaya, Chim Chim. A big thing going in the Manase ghetto, Branta ya Malawi, Makosana. Mafiselo pepa nda Makosana. Mwina ndikuteka Makosana. Kuze amachita kukua Makosana. Hallelujah. Jeno akaziwa kuti 2Street ndichimachini chototela amachita kundipanilila ngati ndine moto chototela amakakamila mpaka na achiziwe chimene 2Street sasambila chitakula motani chiziwe Fire, Kaya, Jeno chafika chidaso striker auze madefender abwele amaketu ndibwiza family yose pamosi ndi amaketu kaba mayo ndampa tole Ija bita na wamango fela fungo mudaso ndi akazipa mine ineyo ni pongo zomwa mati zeni kwa ine ndi zadongo zaumbana shatuki tikatelonda mushuta kuti tatata kumusiya alidota kungo tatata akudwala mudasa yenda utaitaita akamva hihi amafandi man tatata what if I lose it you know this is 2Street munasilino gangsta emoja na imba kankazi kachibwibwi milomo yake ndukumaija ngati mbwibwibwi you know kama nibuza 2Street zeti kamenye kemu kamati ti samenye beya melemo ndachinyaka le festafu want it for lose it 2000 Mac Productions yo Makosana